RVA Falam Chin Service ah leilung hmun kip ihsin kumkhua thlarau rawl a ra zawh ringringtu Bawi Khrih ah duhdawt zetmi nu le pa u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih min in cibai ka run lo buk. RVA Falam Service. Tuni cu kum khat sungih caan keel kar 12nak tlawngkai ni hnih ni a si. Tuni kan siar dingmi Ca Thianghlim pawl cu Siangpahrang pawl ih thuanthu uk hnihnak bung 19, 9 ihsin 11, 14 ihsin 21, 31 ihsin 36 tiang, Saam 48, 1 ihsin 3, 9 ihsin 10 tiang le Thuthang ṭha siarnak ahcun Mate bung 7 cang 6, 12 ihsin 14 tiang pawl tla an si pei. Tuni ah hin hriamnam hnakin a cak sawnmi timi kha kan ruat tlang pei uh. U le nau pawl, tuni kan siarmi Ca Thianghlim a voikhatnak hi a sau nawn pam nain thlarau thazaang a um hnasa, a thupi bik ahcun kan nun sung ih kan neih lo a theih lomi a thupi zetmi thlacamnak thu hi a si. Ca Thianghlim a tawi deuh zawngin kan siar pei uh. Siangpahrang pawl ih thuanthu uk hnihnak bung 19 cang 9 ihsin 11, 14, 20 ihsin 21, 31 ihsin 36 tiang ah Assyria siangpahrang Sennacherib in Judah siangpahrang Hezekiah hnenah palai a thlah ih, "Nan rinsan zetmi Pathian in ka kut ih tla lo dingin thu a lo sim. Asinain cumi cun lo hnangamter pang hlah seh. Assyria siangpahrang in ka siatsuah ding ti ih ka ti hnuhnu ahcun an ram ziangtiin an um ṭheu ti cu nan thei cia ko. Ka luat thei ding tiah na ruat aw maw si?" tiah ca a kuat. Judah siangpahrang Hezekiah in Assyria siangpahrang ih cakuat cu a palai pawl kut in a lak ih a siar. Cule Bawipa ih biakinn ah a feh ih Bawipa ih mithmuh ah cuih ca cu a ret ih thla a cam. Cule Isaiah in siangpahrang Hezekiah hnenah thu a cah. "Bawipa in na thlacamnak a thei zo. Assyria siangpahrang Sennacherib dodal in Bawipa ih ṭongkam cu hitin a si: Zion fala in a lo nautat, Zion fala him in a lo hmuhsuam. Dungsip in a tlanhlo tikah cun Jerusalem fanu in a lu a thing. Jerusalem le Zion tlang tla ah a tangtami an um ding, ziangahtile Bawipa in a kimter tengteng ding," tiah a si. Assyria siangpahrang thu ahcun Bawipa in hitin a ti: "Hi khuapi sungah a lut lo ding, thal pakhat hman a sai lo ding, ralphaw thawn an ralkap pawl cu khuapi hmaiah an ra thleng lo ding. Phardawl leng ih raldonak leidawl kha silhmi tla an dawl lo ding. A ratnak lamzin in a kir sal pei. Hi khuapi sungah a lut lo pei. Bawipa keimah in ka phuang zo. Hi khuapi cu ka ṭan pei ih ka hum pei. Ka hmin thannak hrangah le ka salpa David hnen ih ka thukammi ruangah hin," tiah a ti. A cuih zan ah cun Bawipa ih vancungmi pakhat Assyria ralkap pawl ih riahnak hmun ah a feh ih ralkap 100,000 le 85,000 a that. A thaizing zingpit ah cun an zatein an thi ṭheh. Cule Assyria siangpahrang Sennacherib cu dungah a sip ih Nineveh khua ah a kir. Himi cu Bawipa ih ṭongkam a si. U le nau pawl, tuni ah hriamnam hnakin a cak sawnmi kan ruat tlang tikah hin thlacamnak hi huham a neih zia ti kha kan thei cia, kan mitthlam ah a cuang cia. Thlacamnak hi ziangtlukin so a cak, ziangtlukin so hmual a nei, ziangtlukin so a mak, khuaruahhar za ngaingai a si ti kha thil cang thei lomi pawl khal cu thlacamnak thawngin thil a rak cang sal thei ti kha Ca Thianghlim sungah kan rak hmu thei. Curuangah ral hriamnam pawl hnakin a cak sawnmi a si Ziangahtile thlacamnak ah hin Pathian a tel tengteng ruangah a si. Ral hriamnam pawl lakah cun Pathian a tel maw, a tel lo ti hi a fiang lo. Sihmanhsehla thlacamnak ah cun Pathian a tel a si. Samuel thuanthu uk khatnak ah hin Hannah in fapa a nei thei lo ruangah hmuhsuamnak a tong ih a thin a har, a bei a dong tikah Bawipa hnenah vansang lam in thla a cam ih cumi a thlacam tikah khan a hmur cu a cang rero nain aw a suak lo a si ti kha puithiam Eli in a hmu tikah zuri ah a ruat a si. Sihmanhsehla Hannah in ṭha tein a sim tikah puithiam Eli in thluasuah a pek ih cuticun hmual nei zetmi profet Samuel kha a nei a si. Samuel timi cu Bawipa hnenah ka dilmi, Bawipa hnen ih ka thlacammi tiah sullam a um a si. Thlacamnak ruangah neihmi fapa a si. Thlacamnak thawngin a cingmi hman kha fapa rinsan tlak zet, hmual nei zetmi a nei sal a si. Samson hi kan thei cio a si. Amah hi sam met lo, sabitti in lo in a nun sung hmuahhmuah Bawipa rian dingah thukam tuahmi Nazir mi hi a si. Bawipa thu ngai in a sam a met lo tikah Ca Thianghlim sung ih thacak bik ah a rak cang. Asinain a sam a met ve ten cu amah cu mi menmen, thazaang nei lomi ah a rak cang sal. Ral pawl in an kai, a mit an phorhsak, hremnak a phunphun an tuarter, an hmuhsuam, cule an ral pawl a simi Filistin pawl hmuahhmuah in tla an hmuhsuam. Thuṭhentu bung 16 cang 30 ah hin a nun sungah a thahmi pawl hnakin a tam sawn in a that a si, tiah hin Samson ih thahmi Filistin pawl thu hi in sim. Khami kha thlacamnak ruangah a si. Thlacamnak ruangah thazaang a ngah salmi hi a si. Suahlan bung 15 kan zoh tikah Israel miphun pawl tipi sen an kaan ih thil cangmi kan hmu. Izipt mi pawl in Israel miphun pawl cu an hei naih deuh sinsin tikah Israel miphun pawl cu an ṭih ngaingai. Suahlan bung 14 cang 2 ihsin 27 ah Moses in tifinriat tlunah a ban a pharh tikah tipi sen cu ṭhen hnih ah a ṭhen aw ih Israel mipi pawl cu khatlam ral ah an feh thei. Cumi khal cu Izipt ralkap pawl in an hei naih tikah Moses in a ban kha a pharh sal tikah tipi sen cu an kom aw sal ih Izipt ralkap pawl cu an thi ṭheh, an cimit ṭheh a si, tiah kan hmu. U le nau pawl, ban pharh timi cu thlacamnak a khihhmuhnak hi a si. Thlacamnak thawngin thil cang thei lomi kha a cang thei ah a cang a si. Joshua bung 10 ah kan zoh tikah Joshua hruainak thawngin Israel mipi pawl cu nasa zetin ral an do. Joshua in, "Maw Bawipa, dung i tun hlah aw, zamrang zetin ra awla i bawm hram aw," tiah thla a cam a si. Ziangahtile an ral Amor miphun pawl hi an tam ngaingai. Cutin thla a cam tikah mangbangza in Pathian in a bawm ih ral an neh vivo a si. Joshua bung 10 cang 10 ah ral pawl in Israel ralkap pawl an hmu tikah an thinphang ṭheh ko in Pathian in a tuah, tiah kan hmu. Kha Pathian rori in ral kha a do sak so khaw. Cutin ral an neh vivo tikah, cule do ding letcian le an nei thotho lai tikah, zanlam le a rak pan vivo thlang. Joshua bung 10 cang 12 ihsin 13 ah ziangtin so kan hmu thei? Joshua ih thlacamnak thu kan hmu a si. Bawipa hnenah ziangtin so thla a cam? Maw ninu, Gibeon khua tlunah ding aw, maw thlapa, Aijalon horkuam tlunah cawl aw, tiah Pathian hnenah ni le thla cawl dingin thla a cam a si. A tivek cun a cawl ngaingai. Curuangah ral pawl neh ko tiangin a do thei a si. Kha thlacamnak huham a neih zia kan hmu thei. Pathian ih zaangfahnak thawngin thil hmuahhmuah hi a cang thei a si. Tuni kan siarmi Ca Thianghlim a voikhatnak ah tla Assyria siangpahrang Sennacherib hi puarthau zetzet in Israel miphun pawl ka cimit thluh ding, nan rinsan reromi Pathian nan ko rero hi a hlolak a si, tiah hin thu a rak than a si, ca a ken a si. Cutikah siangpahrang Hezekiah in Bawipa hnenah thla a cam ih Assyria ralkap pawl an sung ih an siangpahrang tla Nineveh khuapi ah a rak tlan hlo a si, tiah kan hmu. Cumi cu thlacamnak ruangah thil cang thei nawn lomi kha thil cang thei ah Pathian in a hersak sal a si. Cumi pawl cu thukamnak hlun ih kan hmuh theimi tahṭhimnak tete pawl an si, a dang tla tampi an um lai. Cun thukamnak thar ah kan zoh sal tikah hin Bawinu Mary ih thlacamsaknak thawngin Kana khua ih nupi ṭhitnak puai ah hin mualpho dingin a rak um reromi monu le mopa kha Bawipa Jesuh in tidai ihsin sabitti thawp bik ah a rak cangter. Cumi tla cun Bawinu Mary thlacamsaknak ruangah thil cang thei nawn lomi kha mangbangza in thil a cang theimi kha a si. Monu le mopa hi ningzakza mualphonak ihsin an luat a si. Tirhthlah bung 12 cang 6 ihsin 11 tiangah tla Peter hi thawng a tlak ih cumi laifangah zumtu pawl in nasa zetin thla an camsak. Curuangah Bawipa in a vancungmi a run thlah ih Peter cu thawng ihsin a luatter a si. Cu ṭheh hnuah nunnak thuthar kha a phuang a si, tiah kan hmu thei. Tirhthlah bung 16 cang 16 ihsin 40 ah Paul le Sila kha thawnginn sungah thlak an ton ve ih zanṭim ahcun thlacamnak, Salm hla le Pathian thangṭhatnak hla pawl kha ring zetin, aipuang zetin an sak rero laifang ah hin an kut ih khihmi thir cikcin pawl cu anmah thu tein an thlong ṭheh ih cutin cun thawng ihsin an luat a si. A thaisun ahcun cumi thawnginn sungih Paul le Sila te kut thir cikcin thawn ṭemtu, khihtu pa kha, thawng kilkhawitu bawipa kha zumtu pakhat, baptism ngahtu ah a rak cang sal a si. Pathian ih mangbangza thil tihtheinak cu cumi Paul le Sila te thlacamnak ruangah a si. Curuangah kannih khal u le nau pawl, beidong vansang lam in kan um rero lai ah Pathian hnenah pan in thlacam ṭheu uh si. Kan sak ṭheumi hla sungah tla thlacamnak hi damnak si ṭha a si, tiah a si. Thlacamnak tikcu sunglawi timi ah hin kan rak hmu thei. Thlacamnak cu raldonak hriam hmuahhmuah lak hnakin a cak sawnmi hriamnam a si. A cang thei nawn lomi beidongza si zo tiah hmanah thlacamsaknak thawn thil a cang sal thei hi a si. Kannih thlacamnak lamah daithlang hlah uh si, thla cam ringring uh si. Thlacamnak thawn Pathian thawn pumkhat si uh si, Pathian hnenah naih ṭheu uh si. Thuthang ṭha ngaitu nan zate parah Cungnungbik Pathian in thluasuah malsawm lo pe hram seh. Amen.